Diyos, maray na banggi po sa indogabos mga tugang. Maluhod po kita para sa orasyo emperata, pamibilaban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Sa ngaran kan Ama, Aki patin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama. Sa imo kami minahagad ngin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Matindog po para si Angelus. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Tukaw tabi. Ang mga minasunod, po ang mga intensyon kan sa tong Santa Misa ngunyan. Pasasalamat offered by Chin, Solano family, Armario family. In honor of Santo Niño, offered by Agnes Nocido. Thanksgiving by Gary Serrano. Lester Andrea Lynn Salvatierra. Thanksgiving for protection offered by Año Nuevo and Monte Castro family. Thanksgiving also offered by Minya and Ingua family. Espesyal na kahagadan for good health of Llorera family offered by Chin. For healing and fast recovery of Oscar Abrahan Imperial offered by Imperial and D family, and special intention also offered by Carla and Aldwin Bilaos. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, para sa kalag ni Wilma offered by Sabio and Bustamante family, para sa kalag ni Elisa by D family, para kay Edgar and Linda offered by Chin,
para sa kalag ni Teresita offered by Jaime Moratalia and family, asin para sa kalag ni Yolanda offered by Rose Perez. Ngunyan, iyo po ang ika-33 na Domingo kan ordinaryong panahon. Matindog na po ang gabos asin sarabay niya tong awiton ang awit sa pagpuon. Sa ngaran ka nama, sinaki sing kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sing katuninungan ni Jesu Kristo kagurang nantaan, pagkamot kan Dios, sin pagisumaro kan Espiritu Santo mapas sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untaan sa ito makasalan, tangani magkanyo kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Ayon man niya to, ang retreat kan sa tuyang mga kapadian, duman sa Cavite, sa tuyang mga intensyon. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, sa indong mga tugang, Nagkasala sala ako ako ni ni makuri sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos ng Angeles asin Santos, asin sa indong mga tugang, na ko ipamili sa kagurangnan tang Diyos. Mayrak man lugod sa ton, Diyos na makakamahan, sin makapatawadan sa mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
kita. Kagurangnan sa mo yang Diyos, namimibi kami. Itugot mo sa mo na dani na magugma sa saimong kaimbodan. Taan kaugmahan daing katapusan, asin pano. Kung padagos kaming maglingkod sa kagmukna kang gabos na karahayan. Huli kay Kristo kagurangnan niya mo sa imong aki. Kay bamong nabubuhay as sinagahade sa kasarokan Espiritu Santo Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Ang liturya kan tataramon. Sa paagi kan mga pagpataan ni Propeta Malakiyas, nagtaram an kagurangnan na an aldaw nin paghukom maabot. Himateon yato an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Malakiyas. Nagsasabi ang kagurangnan nin mga hukbo. Nagdadangadang na an aldaw na susuluon siring sa dagami, ang gabos na mapaabaw-abaw sa kamanga maraot na tawo. Sa aldaw na iyan, matututong sinda, asin mayo nin matatada sa sainda. Alagad sa saindo na nagkukuyog sa sako, masirang sa saindo, arog kan aldaw ang sakong nakakaligtas na kapangyarihan, asin magdadara iyan in kaumayan, arog kan saldang kanaldaw. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Madatong an kagurangnan, matanos na maghahadi sa kinaban. Madatong an kagurangnan, matanos na magahade sa kinakban. Mag-awit nin mga pag-umaw sa kagurangnan, musika tugtugon sa arpa, patanugon ang mga trumpeta asin ang mga hamudyong, maugmang magkurahaw sa kagurangnan na sa tuyang hadi. Madatong an kagurangnan, matanos na magahade sa kinakban. Mahagubhubob ang dagat asin ang gabos na yaon dyan, ang kinaban asin ang gabos na nag-eerok dyan. Pumarakpak ang mga katubigan, sabay na mag-arawit sa kaugmahan ang kabubulgan. Madatong an kagurangnan, matanos na magahade sa kinakban. Sa atubang nin kagurangnan, hulita madatong siya tanganing maghukom sa daga, maghuhukom sa mga banwaan nin kinaban, sa katanosan asin sa katotoohan. Madatong an kagurangnan, matanos na magahade sa kinakban. Sa iyang surat, sinasadol ni San Pablo ang mga komunidad Kristiyano na magsunod sa iyang paarog, asin akuon ang sa indang pamana. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonika. Mga tugang, aram na nindo na dapat nindo kaming arugon, bako kaming mga hugakon kanyaon pa kami sa Indo. Di kami nagkakan kan tinapay nin si Isayman na daimi binayadan, kundi nagtrabaho kami saka nagpagal, aldaw banggi tanganing day kami magin pagabat sa kiisayman sa Indo. Maski igwa kami nin diretso na maghagad nin tabang sa Indo, daimi iyan ginibo, kundi nagtrabaho kami tanganing magin arugan nindo. Huli takan kami kaiba panindo, sinabi mi sa Indo, naan si Isayman na habong magtrabaho, day dapat pakakanon. Sinasabi mi ini, huli tanadangog mi na may mga hugakon dyan sa Indo, na mayong ginigibo, kundi makiaram sa buhay nin iba. Sa ngaran ni Jesucristo na kagurangnan, pinagbubutan asin pinapatanidan mi ang siring na mga tao na magtrabaho nin marahay sa kamaghanap kan sadiring ikabubuhay. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo.
asin sa imong Espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imong kaguragnan. Nag-uurolay ang nagkapirang disipulo dapit sa templo. Nalabi kagayon, muli kan mga mahalagang gapo, asin kan mga dolot sa Dios. Sinabihan sinda ni Jesus, maabot ang panahon na mayo dyan nin matatada. Ni sarong gapo sa ibabaw nin saro pang gapo. Ang gabos marurumpag. Dangan nagapot sinda, Maestro, noorin ini mangyayari. Ano ang magiging tanda na ini mangyayari na? Nagsimbag sa Jesus, mag-ingat ka mo, day ka mo magpadaya. Ulit tadakol ang madigdi sa ngaran ko na nagsasabi, ako ang Kristo. O nagabot na ang oras, day ka mo magtubod sa inda, day ka mo matakot kung makadangog ka mo nin mga gera, saka mga ralaban. Ang mga iyan dapat na mangyaring una. Alagad bako pa iyan ang katapusan. Paragos siya nagpahayag, ang sarong nasyon malaban sa magkasinasyon, ang sarong kahadean malaban man sa magkasikahadean, malinog din makusog, asin magkakaiguanin gutom sa kapeste sa manlain-lain na lugar. Magkakaiguanin makangingirhat sa kadarakulang tanda hali sa kalangitan. Alagad bago mangyari ang inigabos, dadagupon asin pasasakitan kamo, dadarahon kamo sa mga sinagoga, saka sa mga bilanggoan. Iaatubang kamo sa mga hadi, asin sa mga kagsakop dahil sa ko. Panahon na nindo ini sa pagpahayag kan maray na bareta. Ibugtak na nindo sa saindong isip na dai ka mo maghadit kung paano ka masimbag. Ulita, tatawan ko kamo rin mga tataramon, asin kadunongan na dahil masusudya o masisimbag kan sa indong mga kaiwal. Ipapa-aristar kamo, maski kan sa indong mga magurang, mga tugang, mga kadugo, saka mga katuod. Ipapagadan ninda aniba sa indong. Ikakaungis kamo kan gabos na tawo dahil sa ko. Alagad maski sarong buhok sa saindong payo, dai mawawara. Kung makakatagal ka mo, makakamtanindo ang buhay. Maray na bareta kan kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Maray na banggi po sa inyo gabos. Kulitang tema kan mga babasahon. Urog ng Ebanghelyo, manangod sa mga huring aldaw, katapusan ng kinaban, asin ang pagdatong ni Kristo. Sa pag-atal sa teolohiya, iyon ang pigaapod na eskatolohiya. Ang mga huring bagay. Asin anong mga huring bagay? Ang mga eskaton. Nagkapira, no? Enot ang kagadanan. Ikadua ang katapusan kinaban. Ikatulo ang paghukom ni Kristo. Ikaapat ang kaligtasan na pwedeng sa forma nin pagkabuhay liwat o kaya itong kaugmahan sa kaibahan ni Kristo o kang kalangitan. Siguro ang mensahe man sana na baski maabot ang katapusan, di man kita pwedeng parhadit. Dahil sa pag-aadit, di man makakatabang. Pero bagaso, nagpara ensayo sa earthquake drill, fire drill, pag-abot ka mismong earthquake, di man garita, grabe so mga panic, no? Kaya ako lang mangyari nagagadaan. Yung maninipig sabi ni Jesus, dahil man kita pwedeng mahandal, dahil ka mo maghadit, tauya ako sa saindo. Kung kita baga
yaon sa kagurangnan, mahimbod na nagtutubod, naggigibo ka mga bagay na sa tuyang dapat gibuhon, mga obligasyon, ano man ang haaditanta. Kaya, sa kaurihi, ang pagtubod, asin ang paglaom, yung pinaka sangkalang ta, mga weapons ta, kung ano man ang yaon na pormanin kadipisilan or persecution. So sabi ni Jesus, simula sa mga signs sa langit o mga sinyal, mga tanda, sabi digdi, maglilinog, may mahuhulog ang mga bituon, magdidiklom, as in, may mga wars, mga paglalaban, including paglalaban sa pamilya, as in kung ano pa. General confusion, no? General chaos, o dahil pagkasinarabotan. Ini mga tugang kung kita dahil pa namin bidan si Jesus. Pero sabi tangani, kung kita binunyagan, digdi na nagpupuon itong kaligtasan. Kaya pag-abot sa ikaduwang sakramento, ako unta, itong pagkumpil, piga-apot na baga dyan sa aki. Piga ako mo si Kristo, piga ako mo ang Espiritu Santo. So yan ang individual na pag-ako. Tapos pag nagdakula ka pa, nag-agom, nagtrabaho, kasabay pa dyan sa imong eksperyensya, kang relasyon mo kay Jesus. So, kung nag-iiman kitang faithful, dahil tamang pigbalga ang mga katugunan, ano man ang sa tuyang paghahaditan. Kabos man magagadan, kabos man mahari sa kinaban na ini. Dahil man maagad sa Diyos ang klase kang kagadanan. Lord, ngayon dahil ako pagpakakana sa halas o sa buwaya, sa pating. Sabaga ngayon dahil na ako mag-resurrection. Dahil na ngayon akong hawak. Dahil man bakit naman ang problema ani Lord, kung maray pa so kalagta, nagsakat sa langit, so nawalat ang katawan, bala na si Lord sa pagsurog po nun yan. No? May nasabi ako na the best kind of body is preserved or is reserved during our resurrection. Taso, kaluluwa niya una, kung ano kita ngunyan, iyo man iyong kaluluwa tapag sakat sa langit. As in, ang ano na lang, so katawan, sa iba naghirelang, sa iba nagururang, magigid ang perfect na katawan na tama lang sa sarong binuhay liwat o kaya tinaawanin ikaduwang buhay. So ano po ang leksyon sa tuya kaining katapusan ng kinaban? Siring na matapos man kita kang taon kang liturhiya, 33rd Sunday ngunyan, next Sunday is 34th Sunday, which is the solemnidad ni Kristong Hari, Christ the King Sunday. This is the end of the liturgical year. Malaog naman sa Adbyento. Pigiling to bagang buhay ta bilang Kristiyano, kada taon, yaon dapat sa paghiling takang pagsunod kay Kristo, na sabi baga ang pagsunod kay Kristo sarong pilgrimage, sarong paglakbay. As in sa paglakbay na yan, natural, mapapagod kita. Natural may mga temptation. Araw baga kang bagal lang ako, dahil ko nang ipadagos. Uto ngayon may mariyang dumanan, no? So naligaw ka, dahil ka nakaabot sa padudumanan.
Sa tuyang kanipisilan sa pagbaklay, sa tuyang mga eksperyensya, there are times na maapot kita kung tunay mananggad na may Diyos. Sa aro sa mga pagduda, purod-pud na ngaya, Lord, ang tuhod ko sa luluhod sa St. Jude. Day mo pangaya akbig tatawan. Day pangaya ako nakakapasar sa board, exam. Day ko pangaya na hihiling so magiging kong lifetime partner. Sige ko na ngayang pangadji ki gwapong pangasawa o maganda. Day ko pangaya na may bid, Lord. Ano ka ngaya? Baka ngaya katang isip ka lang. So meron po mga gano'n na pagduda. Pero sabi nga, ang pagtubod tayo, hindi lang sa tuya, ang eksperyensya. Paano kung nagkwento naman sa iyo, maganda naman ang eksperyensya? Does that mean your Lord and His Lord are different? Pareho lang po. Kaya lang, sabi baga, kaya kita ginawa ni Lord na sarong community, sarong simbahan, tangani, nag-iiras-hirasan kita. Kung anong maganda sa akin, iiras ko sa isa, and everybody will be mapapaligaya dahil may Lord pala na kung minsan ay dahil ko napipil sa buhay ko, pero doon sa kakilala ko, kaibigan ko, meron siyang ginagawang maganda. And to hear such things na maganda, nagagandahan na rin ako kasi kaibigan ko yun. So mga arog po kaya na kapwa tayo nagbi-build up, yung mga nanlulubo, binubuhat uli natin, ninulit, ayan po ang inaasahan sa tukang kagurangnan. Kaya kita tinatawag na isang simbahan. Baka umana kanya-kanya. So, ini po ang baro magayon na pagilingon sa buong taon ba na nagsisimba ako sa St. Jude, dumadabi ba ang natutulungan ko? Dumadabi ba ang pigpapangadji ko? O ganun pa rin, sa pamilya ko lang, kakilala ko lang. Sa mga walang hiya, hindi ko na yun ipapakadasal. Bahala sila sa buhay nila. So yan po mga ano. Pero, sabi baga, pag nakakilala mo si Jesus, walang tao na hindi mo mamahalin. Kasi ang gabos niyang, ang pagdulot niya sa krus, kansayang buhay, na pinatawad tayo. Dahil man sa na po, so Kristado ang pinatawad, kundi gabos na tao. Sa tunay na buhay, pag duman niya baga sa impyerno, He descended into the dead or land of place of the dead. Itong mga tao duman na namatay bago dumating si Jesus sa kinaaban, hindi pa naman Kristiyano ang mga yun. Pero He went there, tanganing ibigay sa kanila ang kaligtasan. Na siya ang buhay, yung mga nandoon, binibigyan niya ng buhay. So that means, dayaman bigapailing ang pagpili, ang diskriminasyon dahil hindi sila Kristiyano o Katoliko, hindi pala sila maliligtas. Hindi nga niyo po ang makayo na tingnan sa diri na kung bago pa dumating si Kristo sa pangalawang bakataon, namatay na tayo, di naghihintay kita ng resurreksyon, duman sa kabilang buhay. Ikaw pa po kitang tungkulin, umisyon, dahil yung ibang makakasama natin doon sa lugar ng mga espiritu, may mga makakasalubong kita duman na dahil nindamidbid si Kristo. So may papakataon pa kitang ipakilala si Kristo. Mag-mission pa tayo, mag-evangelize pa. Mas kita kalag na. Dahil yung sarili natin, dala-dala pa natin duman sa langit. So while waiting, yan ang gagawin natin. Ngunyan, kung dumating na si Jesus, ano po daw ang mangyayari? So, sabi yung paghukom. Ano pong huhukumon sa atin?
yung pagmamahal natin sa Diyos na pinapakita sa pamamagitan ng kapwa. Human lang iyan. There's only one rule, only one commandment na tatanungin ni Jesus. Kasi yun ang sinabi niya sa Ebanghelyo. Kung ginigibo mo sa kapwa mo ang mga works of mercy, ginibo mo yan sa ko. Diba? Whatsoever you do to the least of my brothers, sa pinaka-pobre, pinaka-hamak, pinaka-alila na tao, na dahil mo sinayumahan ng tulong, anong man na paagi, yan po, may dala-dala ka na sa langit. Meron ka ng passport o visa. Ganun din naman, kung halimbawa may nakuha na lamangan sa kapwa, ano po ang pwedeng, Father, ngayon ko nang may ibabalik yung pera. Wala namang problema, basta magsisi. Tapos, kung may pagkakataon na nagkaroon naman kahit konti, ano po ang pwede? Yun na. Kung nabuhay ka sa pagnanakaw, kalimutan mo na yon, magbigay ka na. Because sabi uli ng Ebanghelyo, ano man na itinulong mo, ano man na itinulong mo na whatever it is, service, pera, ano man, yan po ay paraan na rin para makamtan mo ang forgiveness, ang pagpapatawad ng Diyos. That is in the book of, or in the letter of Santiago, no? James, the letter of James. Ano pa po? Yung pangatlo nakikita ko, yung ikaw man, nagpatawad man, mayroon po namamatay na mga kamag-anak. Imagine, kamag-anak, kadugo, di mo pa ipatawad. Pero, nagtatak na maray sa puso na nagsumpa pa sa sarili, no? Mamatay ka man, yaday tagapapatawado. So, yan po ang hiling unta na pinatawad nga ni kita ni Kristo, kita man pala na yung kapatawad. So, yan po ang kipuan, tingnan natin bago tayo umalis sa mundong ito, na dahi kitang dahi pinatawad. It's very, very, very important. Kung naghahanda kita sa huring sandali ng buhay ta, that is very, very important. Kaya, kung minsan may nakaaway kita, nakadagit, ikaw pa pong paagi na ang kaaway na ini, unti-unting magkaroon ng magandang closure, sabi baga, sa buhay natin. Unti-unti tang ipagdasal, kahit sarong aman niya mo, para sa taong yon, sa pamilya noon, ang ipagdasal ta, at gagawa na si Lord ng paraan na muling magkakaroon ng magandang relasyon sa taong yun. Because, sabi baga, ano man nga makukuha ta kung pinairal ta ang galit? Bako baga ang galit dapat nakalimutan, ipagsa Diyos na lang kung ano man ang nagawa sa to. Di man pwedeng ilagay sa mga kamay ta, tabako man kita mga hukom, Diyos man sa nang hukom. So those are the things na dahil paglingawan, bako na may ilang nakita sa katalang gawin. Dahil po, every day when we pray the Our Father, that is the message. Kaya ka tinutulungan ng Diyos kasi tumutulong ka rin. Kaya ka nagpapatawad kasi pinapatawad ka rin ng Diyos. So di ba, Jesus is always the model. He is always the way, the truth, and the life. Wala na pong ibang pangarugan kita, kundi siya. So, the next time na nagbago na naman ang taon, katsimbahan, ilingon ta sa buhay ta, kung merong nadadagdag, kung merong napapatawad, kung merong
mas sumaba na yung ngiti mo kaysa simangot. O yan po, mga ganyan. Maliliit na bagay, pero it means very so much para kay Jesus. Pag nababago ang puso ta, pag nababago ang pagbigay ta, ang quality ng loving, ang quality ng pag-appreciate sa bawat isa, sabi nga, maliliit na bagay, pero they are very big para sa Panginoon. So, sabi ni Jesus, kung kita man ay hamakin, arestuin, o ano man, dahil tayo Kristiyano, sabi ni Jesus, ako ang maglalagay ng mga salita sa sa lips mo, so that you will know what to answer. Na ibig sabihin, Jesus loves us more than we love ourselves. Kaya ano man na paghihirap, pagtitiis, kaya natin dahil si Kristo nga, ginibo ang kabos. Binigay ang sarili. Ginawa ang lahat. Pangani sa nakita hanggang ngayon ay binibigay ang worth ng isang tao, ang dignity ng isang taong linalang ng kanyang ama, tanganing day po masayang o kaya mapunta sa impyerno, kundi dahil sa pagtubod ta, umaasa kita, naglalaom kita na ang mga binitiw na salita ni Jesus talaga pong totoo. And we believe that in promising heaven, promising eternal life, Jesus tells the truth. Kasi wala na pong ibang padudumanan. Galugari naman ang buong universe. Wala pa pong nag-promise ng ganyan na eternal life. Kaya, kung mamamatay man tayo, igaw man pong kasalihin ang pagkabuhay na muli at ang kaligtasan na ibibigay lamang ng ating Panginoon. God bless us. Magtindog na, ipahayagtan pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos, mga makakaman, Kaglalang, kang langit at sindaga, kan gabos nahihiling, asin daing nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Yesu Kristo. Bugtong na aki kan Diyos, asinamo dagikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa tong mga tawo, asin huli sa tong kaligtasan. Naghilig siya halos sa kalangitan, asin na laman huli kan Espiritu Santo, kiberhan Maria, asin na ni tawo. Ipinako pa sa krus para sa tokan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sa kod sa kagadanan asin ilinubong. Asin kanikatulong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan. Asin siminakat sa langit. Nagtukaw sa tokan Ama. Asin mabaraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. An sa iyang kahadean ding katapusan. Asin sa Espiritu Santo. Kagurangnan asin kagtaunin buhay. Nagikan sa Ama asin sa aki. Siya kaibakan Ama asin kan aki. sabay na sinasamba sa pinapamuraway. Siya na nagtaram sa paagi ng mga propetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawa ng mga kasaalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat ng mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Pamibinin banwaan, mapakumbaba niya itong idolot sa Ama, ang gabos niya itong mga pangangaipo, mantang naglalaom kita na magiging andam sa pagsimbag sa iyang pangapodan, sa katapusan kan sa tuyang buhay. Ang simbag sa lambang kagadan, kagurang nani nanyugaan sa mong pamibi. Kagurang nanin nanyugaan sa mong pamibi, tanganing ang Santo Papa, mga obispo asin mga namamayo sa simbahan, magsunod sa halimbawa ni Jesus sa paglingkod, sa mga nagahagad kan sa indang tabang, asin kusog nin buot. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nani nanyugaan sa mong pamibi. Tanganing kitagabos, magdanay na maimbod sa tataramon kan Diyos, asin magsarig sa satuyang paglaom para sa langit noon na buhay.
ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang na ninanyugan sa mong pamibi. Tanganing an mga daing trabaho, asin nawawara na nin paglaom, makagamiaw na daisinda papabayaan kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang na ninanyugan sa mong pamibi. Tanganing an mga nagagabatan kan helang, makamati nin ranga sa pagkamuot asin pagsarig kan mga nagaataman sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang na ninanyugan sa mong pamibi. Tanganing an mga gadan, mag-ako nin maherako na paghukom, asin pagkamit nin katuninongan, kaiba ang kagurangnan sa langit sagkod paman. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang na ninanyugan sa mong pamibi. Langit no nama, tabangi kaming magpadagos, na maimbod sa imong tataramon, tanganing sa panahon ng kasakitan, kami maging makusog na magdanay sa imo, huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturya kan Eucharistia. Pabibig ka mga tugang, tanganing sakon sa indong atang, mga kumanlugod kan Diyos amang makakaman. Akoon manlugod kan kaguranan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang nan namimibi kami, warasan nan dolot na atang sa atubang kan sa imong kadakulaan, magbago, magtaok, samo kan grasya ning kaimbodan, sin magkamit kan bunga nin banal na nabuhay na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas sa mga puso. imitaas mina sa kagurangnan. Salamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanod sa nakakaligtas, danay si minsan sa magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama Diyos na makakamanadaing kasagporan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Siya na naherak sa mga sala ng tao, nagpakumbabang mamundag sa birhen, siya na nagtios sa krus, nagtalingkas sa tunay na kagadanan, asin sa pagbangon hali sa mga gadan, nagtao sa moonin buhay ni daing kasagkoran, kaya kaibakan mga anggeles and arkangeles, kan mga tronos, dominasyones, kaibagang gabos ng langit na nahukbo, nag-aabit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos nagsasabi. Sa imo kamurawayan
kagurang na aning kanagadan banal, burabo ning gabos ng kabanalan. Kaya ni mga atang namimibig kami pabanalakan ng bon sa imong espiritu. Tanganing para sa mo maging hawak kasindugo, kan sa mong kagurangnan sa Yesu Kristo, kan siya sa lugaring nabuot, pinagpasalaiban sa pasyon, nagpaanin tinapay, sinbagpasalamat, binaak ini, tinaos sa mga disipulos, na sabi, magako kamugabos sa sin magakan kay ni, tainian sa kuyang hawa, na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggis, pagkaya magkangkalis, sigirari na pagpasalamat sa imo, tinaos sa mga disipulos, nan sabi, magako kamugabos sa sin maginom kay ni, tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapaboloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pag-ibuhon indo, sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kami nagrorom ng sa ipagadan, sin pagkabuhay liwat, ng dolot sa mga gurangnan, kining tinapay nin buhay, singkalis, sing kaligtasan. Nagpapasalamat, pinapagkanig mo na mag-atubang, sin maglingkod sa imo. Asi nagkikimahera kami, nag-aarang, kami nagpapakinabang ng hawak kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Kirong dumakagurangnan sa imong simbahan, nakalakop sa bilog ng kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, sa mong Obispo, si Joel, si Ngagabos na klero. Siring man kirong dumas sa iyong pagkaherak sa mga tugang nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, urog na itong pinapamibi sa misang ini, asin ng gabos na gadan, dangan ako asin sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, na may ibig kami tanganing kaibahan, Santa Maria Birhen na inakan Diyos, San Jose sa iyang esposo, San Judas Tadeo, asin ng mga apostoles, singgabos na santos, sa kaitupan na kapakayagaya sa imo, magkani kong maging kairaskan buhay, na daing kasagkoran, mag-umaw at sinapamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos no na kaugalian, ngangahas kitang magsabi. Kaharian mo
kami sa gabos na maraot, namibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganin kaming natabangan sa iyong pagkaherak. Maging dani na talingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos, nakapurisawan. Bantang kami nagahalat kan magmang paglao, masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na sa Yeso Kristo. Kristo kagurangnan kada nagsabi sa mga apostoles, tuninungan, iwinawalat ko sa Indon, sa kong katuninungan, tinatao ko sa Indo. Haray paghilingan sa mga kasalan, kunyan pagtubod kan sa imong simbahan. Si papakani ko, siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ka nabubuhay nagahade. Sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tuninungan asin pagkamot kang kagurangnan mapas sa Indo, sagkod paman. Asin siya sa imong espiritu. Patinawan kita, kan tandaan, katuninongan, peace be with you, peace. Mga tugang o yung kagurangnan, siya ang kagurangnan, digdi sa daga, asin duman sa langit. Siya ang tabang sa gabos na oras. Siya nagpaparang makasalan, kan kinaban paladan mga inaapod sa pagpakinabang kay ning kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sakong kalag mauumayan. Mga tamanong kita kang awak ni Kristo sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa paman sa kaibahan mo. Amen. Ang simong dugo
Maluhod po para sa pamibi sa Jubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Yesu Kristo sa muyang tugang, asinan kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso. Magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imo grasya magbago sa mo, na kami da mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marhay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawohan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga, napakatapos daugon ang karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagod paman. An biyaya kan Jubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. Ang siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninongan kan samong paratubos. Sa imo sa muyang Diyos, banal sagod paman, ang kamurawayan asin kaumawan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita, paguranan kami na pakumbabang nag-aarang, nakinabang kan mga dolotin banal na misteryo, tanganing an tinugon kan sa imong aki, nagibuhon mi ini sa pagrondom sa iya, magpatalubo kan sa mong pagkamuot, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Tukaw tabi. Magkakaigwa po ni second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon po niyato sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot sa 5,669 pesos and 50 centavos. Daipong mass collection sa siring na oras kan misa, huli kan bagyong uwan. Ang second collection, nag-abot man po sa 1,605 pesos and 75 centavos. Siring man si Seminarian Mark Jason Naag Latorre, asin Seminarian Jonel Ramoso Argamosa, uordinahan sa San Gregorio Magno Albay Cathedral bilang mga diakono sa Disyembre 12, sa oras na alas 8 sa pagkaaga. Kung may aram po kamo na kaulangan manungod sa indang ordinasyon, paisihon po tulos ang chancery. Sa masunod na Domingo, Nobyembre 23, iyo po ang ikaapat na Domingo, nin bulan asin tada Sunday. Kung sa indadarhon tapuan sa tong tada canister, asin iyo offer sa offertory. Mawut mimampong pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Tulong anonymous, tig 500 pesos, luwang anonymous, 400 pesos. Donation through GCash, 12,717 pesos. Regyanan, 2,000. Nuilan Family, 1,000. Diyos mabalos po. So inuulit ko po so hagad na pangadyi para sa mga kapadayan niyato na makakaigwakan annual retreat sa Cavite. Simula po bukas. So they are leaving this evening. Pero nga pa po kita mga misa. Ako po nawalat. Saka yung mga imbitado kitang padi for the next week. Magtinog na kita sa oring bendisyon. An kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Kan mga pamibig, sa Udas Tadeo, kamo bendisyonan, ang punon kan Diyos na makakaman ng Ama, Anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Idinulutan ng Santa Misa, lakaukit sa katoninongan asin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening. Good evening to Father.